Nah, begitu. Assalamualaikum. Oh, enggak, Mbak Vicky. Ya, ya. Sehat semua. Kalau sakit di rumah nggak nonton. Iya. Udah 2 tahun di juragan, gajinya kecil. Nyawa paling dulu. Perempuan salary kita gaji aja. Pakai minta-minta. Di belakang juragan PA. Ah, kandang ayam udah, kandang kambing udah. Apa lagi? Ya, genteng water udah. Juragan mah naik malam-malam. Enak kalau tapi malam-malam genteng. Pada bocor. Mau sialan juragan. Eh, Pakai ngoceh mulu. Neng Silang. Kan kayak orang-orang. Senang boleh dong. Tuh jangan di sini lagi. Ya udah. Nyuci, ngepel, nyapu, udah lah ngoceh dulu di sini. Ya, orang-orang harus senang dong, senang dong. Saya juga nonton juga. Neng Silang, kenapa sih kemarin? Ya dari tadi ngoceh-ngoceh mulu, babe lagi istirahat, ini juga lagi istirahat jadi keganggu kan? Maksudnya gimana? Wah, gimana sih? Lah, ada dibilang saya mau senang-senang dulu ke orang lo. Ya kan di sini numpangnya kerja gimana sih? Yang kerja kan tahun-tahun. Emang seminggu sekali aja nggak boleh. Aku senang. Ayo dulu, ayo dulu, ayo dulu. Babe lah, babe. Lu ngapain lu sisi? Gua tahu gua lagi istirahat. Oh, Aman jauh. ya. Gimana aku ya? Lu masuk. Ngapain? Lu jangan banyak macam di rumah gue. Maksudnya, kira-kira Nah, nasi di sini. lalu sama ini kira-kira nasi. Kagak pernah lu makan nasi. Gak bakal jualan. Enggak, lu mau makan. Bisa aja. Jangan macam-macam sama gue. Maksudnya, Lu mau jadi orang? tak kapan saya datang. Eh, kalau lu mau jadi orang, lu jangan macam-macam sama gue. Siapa yang kagak kenal ame Juragan Rahman? Orang kaya di Tawelo. Maksudnya bagaimana? Kita tahu. Kalau lu masih mau kerja sama gue, Mau, kira-kira. lu kerjain semua kerjaan. Lu rapihin rumah tangga gue. Udah rapiin. Lu sapuin semua tuh. Oh, tiap hari kita sapuin. Kalau lu kerja benar, gua gaji lu sebulan 30 hari. Apa? Sebulan 30 hari lu kemana? Lapor baru 30 hari cuma masih aja. Lu masih betah kan sih? Mantap. Betah? Datang. Benar? Iya. Awas umat-umat gue. Jangan beragam. Lu jangan ganggu gue, gua lagi mau istirahat. Nih, lu beresin di rumah. Siap. Gua mau istirahat lagi. Gara-gara ucapan lu, kuping gua sakit. Beresin tuh. Gua dong. Oh iya. Juragan orang Aku yang marahin juragan. Kalau lagi pergi dari rumahnya. Lagi pergi. Iya. Sampai dong nih. Ya, ya, bisa bisa aja di sini. Ayo, udah, ayo, lanjut ayo. Ayo, Gua yang atas suka sama dia. Umi masih sehat. Alhamdulillah kayak orang. Kemana? Hilangin datang aja. Bukan lupa. Lah, kayak mana nih? Mau kemana? Jangan banyak kok, jangan gua banget lagi juragan. Oke. Juragan, Iya, ketemu. Bukan kalau mau ketemu. Gua masih kali di rumah. Iya. Ada juragan. Ada apa itu juragan? Lagi Bentar ya. ya, paling kita nyampe. Alhamdulillah. Jangan lupa kopi ya. Buangnya. Hah? Buangnya. Pak Senin. Juragan. Juragan. Ada siapa? Entuh. Baru juga gua mau rebahan. Ada centeng. Ada. Kami mandor. Orang di sini orang kaya nanti. Kira-kira tangan sejauh sana aja. Kalau orang kaya suruh masuk, Orang miskin. orang miskin suruh pulang aja. Ngapain itu gini? Ini sampai bilangin gua udah apa ya? Gua dibilangin tenteng. Juragan. Orang tetang-tetang. Gue datang. Gua datang juragan sekali. Lu, bangun. Juragan. Sehat juragan. Kemana aja lu? Mohon maaf juragan. Kan kerjaan Jangan blocking lo. Kerjaan saya kan banyak juragan. Lu udah berapa hari lu berdua gua tungguin. Ya, maaf juragan. Gue tahu bini lu ada tiga, lu dua, lu pasti sapronin bini lu. Ya, namanya saya kangen sama bini, tapi salahnya pulang dulu. Kalau pencarian dikit, jangan punya bini banyak-banyak. Gue ada kayak bini gue 10, nggak apa-apa. Ada. Ada. Kangen. Di rumah ini. Udah mau pulang lu? Juragan. Apa? Ini memang Memang saya mau ke rumah juragan. Saya beli pasang cek dulu. Ya. Nah kebetulan dia datang, langsung saya ajak ke rumah juragan. Nah, berarti lu patuh sama gue. Lu jagain, kalau ada tamu orang miskin lu usir. Kalau orang kaya lu masuk ya. Gue mau masuk dulu, mau ngajakin dia ngopi nih. Masuk ke keluar mulu ada masuk kami juragan lu. Mas tampang itu sobat. Ada golong pamanur palang dadanya. Siapa seperti ini? Gua sebagai palang dadanya. Oh, palang dadanya? Iya. Seorang keamanan? Betul. Enteng lebih baik lu mundur 12 pal. Gua pikir harta majikan lu hasil yang kamu dapat. Bagaimana? Dengan kata 12 pala satu kau bakal mundur Pala jadi kaki, kaki pala pala. Oh, lu tetap mempertahankan harta majikan lu. Betul. Enteng, gua bilang sekali mah. Ibarat kata, lu udah kagak bakalan kerja. Lu tinggal duduk enak, anteng-anteng menerima hasil dari gua. Hasilnya gua bagi rata. Lu tinggal nikmatin doang. Kalau lu mau duit, sobat. Sebelum gua jadi bangsat, sebelum lu jadi bangsat, gua udah duluan. Siapa duluan? Lu bukan ngajar-ngajarin gua. Jadi lu kagak mau minggir. Bang, ibarat kata Senayan dibikin gaduh ke pasar minggu main layang. Bang, laksanakan gaduh-gaduh. Bang, narikin lagu woy. Thank you. Mau gua? Lu jangan bunuh anak gue. Lu jangan bunuh anak gue. Eh, harta gue boleh lu ambil. Eh, harta gue ambil. Lu ambil harta gue. Lu jangan bunuh keluarga gue. Lu gimana sih, Centeng? Bukan ngamanin gue. Harta gue ambil. Maaf, juragan. Saya udah sebisa mungkin buat mempertahankan harta dan juga tanah. Alhamdulillah juragan masih selamat. Anda kan hidup sekali, juragan. Ini hari gue baru tahu nih. Ini ada dalangnya nih, sama encing lu. Dia pasti dalangnya. Dia dalang semua nih. Gak mungkin, Babe, gak mungkin. Pasti Gak, kejadiannya abis dia gue kasih, udah kasih pinjam duit. tapi kan jangan mungkin Dia kayak datang gitu. tuh rampok. Bisa jadi lu anak kecil tahu apa. Dia dendam sama gue. Saya lu nggak ngerti apa-apa ini sama babe lu mah. Sekarang saksinya lu anak gue. Lu Centeng. Ini hari gue mau lapor polisi. Ayo, juragan. Kalau adik gue, abang gue, dalang dari perampokan. Ayo juragan Ayo, sekarang. kantor polisi.